Borpothar Police Station angkang Silunijan Jilang Zwalong kedo Arlong ke koi mate stone crusher along kentang phai kuni ni phai kre truck arni ada por phai sir ke bapor long banghinia tuma phan JCB ke bapena do inut adima long amat aprandam juilo lapen inura bangke ahiring tangrak pen arenga hu ke suposi birta ripton long Birta kilong do natengke Silonijan Jilang so risoti suarong amekar longkiram kiling aso porup sing kiling art nikan inkora hisi lapen bronson kiling aso po sarlongki kiling arta nikan inkora hiniatum ada prophainer ke vapor amithang ahempen barsi adung het kedo Binayak Shyam Balaji Industry Rajesh Bhati lapen Amit Malpani atum arlong ke koi akor made stone crusher along ihum JCB ka hino kasilam bo mahut Kopi koson penoni JCB akong wek men arom nangke klode rahut rup sing kiling aphan aning along ke rojok aning babrulo lapen sarlong ki kiling aphan ta apholong ke rojok aphu chinghang darlo banghini aphan ta bok te raya tum tong se pen bokajan set selong ke sopaklang ponlo lapen apran ke dam joya bang phu aphan ke diphuan postmortem aphan paponlo lapen inur aphan bangke Dimapur Jayan Hospital ansi ponlo setamalom sopaklang dampen sarlong ki aphan bangke ahem wantu datsi nona bangke hemongsi keso pache chagaraglo kamang humi me alama bangke arlong crusher ahem patumi pini mate non anta thang abita chen bangwelang kithilot ahem along ajara sonta kerap ke pajirdon avelang lapen hala keso kache chak bom abang phanta tangka sikha isita pajirpon avelang posi ahem asoratum nangche thandon lapen Borpothar Police atum labang solang ke phuthak RDP pedasonsi birtalong pon Lasinon, Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang Phan Kachuning Ripon ke Apran ke dam joya Hemasora Phan lapen arenga huki so phan kerap ki pipon Japan Kachuning Ripado lapen ahok pen alam kata ripa mija phan lapen un pulote laso stone crusher ladak pen terek prodang jipusi chuning ripon Bangso sorta kondo. Ye ciklo yang lidam bomle. Nali pisi puji non la. Bini tu. Arlonga kori tu mah pisi presar mah pisi puji. Company nam. Pede chuniri do. Sono nali osu chilana pakai. Bangso so heti pisi silen etik anang lang nang jitu. Oh la sono. Dek dulu, nang kiri pia bang sikit dam tang Nang cui kiri ke. pia bang hidam tang cui lo ke lana dia pan ke. La sineli pan ke pick up e ko hum ke neli pinang ji. Lambang ala puhan lo. La dah hem pen ke dam ke ni. Kang ke balu pai pulu sami la bang su ke an ke tun si. Hala dak akam klem la si. Anke hala dak ke pipi akam ni sami company long si Clement lo la singke BCP a room tang ha la pula ben tang ha porque neli tum ke chini don de lo tami hem benge dame ha dak si kam Clem dam company long hene kam Clem dam pula la si neli banke a auto bang ha dak ben BCP bab check a pike neli ta chini don lo la si Kopi ko sono ni sami ala gari BCP ala arang Bokajan penanantirang Karbi Anglong live